Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian halaman 5, Muqaddimatul Kitab war Risalah. Allah Ta'ala telah menjelaskan segala kewajiban kepada Allah dan hamba-hambanya nya Allah di dalam Al-Quran secara sempurna. Firman Allah Ta'ala, "Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a, wa bil walidaini ihsana, wa bidzil qurba, wal yatama wal masakin, wal jari dzil qurba, wal jaril junubi, was sahibi bil janbi, wabnis sabili, wa ma malakat aimanukum, innallaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura." Surah An-Nisa ayat 36. Artinya kita jaga. Artinya, sembahlah Allah dan janganlah kamu mensekutukannya, nya Allah, dengan apa jua pun. Qurannya di atas, "Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'an." Kami belajar tafsir, kami belajar ilmu alat, nggih. Itu waw wa la tusyriku itu wawnya boleh waw ataf, wawnya boleh waw lil hal. Lanjut. Apabila kita wawnya kita artii waw ataf, berarti sama ini. "Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a." Sembahlah akan Allah dan, nah, jadi kalau waw ataf tuh dan, dan jangan mensyarikatkan dengan Allah akan apa jua sesuatu. Nah, jadi kalau wawnya waw ataf, maka disebut namanya ataf khas alal am. Nah, jadi wala tusyriku bihi syai'a itu namanya khas. Sedangkan wa'budullah itu am, umum. Nah, berarti ibadah itu ada dua bentuk. Ada ibadah itu bentuk tauhid, bentuk mengisakan Allah, bentuk makrifah kepada Allah. Oleh karena itu, wala tusyriku bihi syai'a. Kalau kita belajar balaghah, nak tukar wadai. Mun ada untuk, untuk. Si wadai itu umum. Nggih. Wadai itu umum. Cuma mun ada untuk, untuk. Rupanya kuitan katuju untuk rupanya. Nggih. Artinya sama ini, tukar wadai apa aja bebas. Cuma munnya ada talihat untuk, untuk dulu juhutakan. Nah, sama di sini. Wa'budullaha. Sembahlah akan Allah. Wala tusyriku bihi syai'a. Nggih. Nah, lebih-lebih lagi jangan syarikatkan Allah. Jangan sekutukan Allah. Nah, jadi ibadah itu ada dua. Ada bentuk tauhid, mengisakan Allah, disebut namanya iman, iman namanya. Gitu. Yang kedua, ada ibadah itu bentuk amal. Bentuk amal, sembahyang, puasa, zakat, haji. Ini ibadah. Cuma ibadah bentuk amal. Bentuk amal. Nah, jadi ulun ulang, berarti ibadah itu pecah dua, ada ibadah bentuk tauhid, nggih, bentuk makrifah kepada Allah. Yang kedua, ada ibadah itu bentuk amal. Amal itu perbuatan. Gitu. Berarti pahamannya ibadah yang paling harat adalah makrifah kepada Allah. Ibadah yang luar biasa adalah mentauhidkan Allah. Gitu. Cucuk 13 tahun di Mekah, hampir-hampir 13 tahun itu membahas masalah iman, masalah tauhid, masalah makrifah kepada Allah. Jadi kada mensekutukan Allah itu ibadah. Gitu. Ibadah itu. Bahkan munnya ada urang beribadah kada karena Allah, itu bukan ibadah. Beribadah karena dunia, itu kada ibadah. Gitu. Sekalipun zahirnya ibadah. Minta puji, minta amplop, minta hormati, minta. Munnya ada kalimat minta tuh urang susah rajin. Gitu. Nah, berarti pahamannya sekalipun zahirnya ibadah, itu di mata Allah kada ibadah, di mata agama kada ibadah. Gitu. Jadi ibadah itu yang paling dasar, paling pundasi adalah tauhid, makrifah. Nah, dinta. Jadi ibadah tu pecah dua, ada ibadah itu bentuk tauhid, bentuk makrifah, bentuk iman. Yang kedua ada ibadah itu bentuk amal. Cucuk ya ayyuhalladzina amanu hanyar wa amilus sholihat. Jadi iman dengan amal itu sebenarnya keduanya adalah ibadah. Ibadah. Nah, satu dulu. Yang kedua, bisa kita artii wawnya itu waw lil hal. Berarti munnya waw hal, berarti jumlahnya jadi hal kepada wa'budu. Sembahlah kalian akan Allah, wala tusyriku bihi syai'an. Waw hal. Jangan kalian mensyarikatkan dengan Allah dengan apa jua. Syai'an itu bisa bentuknya benda mati. Syai'an itu entah itu jamat. Jamat itu berhala. Nah, barangkali termasuk duit. Duit itu kan, duit itu benda mati tuh. Atau syai'an itu hayawan. Hayawan itu hidup. Berarti munnya hayawan berarti makhluk. Nah, jadi jangan mensyarikatkan Allah dengan benda mati dan jangan mensyarikatkan Allah dengan sesuatu yang makhluk hidup. Artinya apa? Artinya wala tusyriku bihi syai'an itu seret. Artinya ikhlas. Ikhlas. Gitu. Berarti syirik itu ada dua. Ada syirik itu fil iman, ada syirik itu fil amal. Kalau syirik fil iman, urang menyambat syirik jali. Syirik jali itu artinya menyambah selain Allah. Nggih, atau mensekutukan Allah, nyambah berhala. Itu namanya syirik jali namanya, syirik nampak. Gitu. Yang kedua, ada syirik itu fil amal. Syirik fil amal itu disebut syirik khafi. Khafi itu tersembunyi. Nggih, kada ketahuan. Gitu. Syirik amal itu berarti pahamannya, nggih, urang baamal baibadah kada karena Allah, kada ikhlas, kada karena Allah. Gitu. Mudahan kita hadir di sini, mudahan karena Allah. Amin. Ulun mengajar, mudahan karena Allah. Pian datang belajar pun mudahan karena Allah. Nggih. Kita sudah kada paamal, paibadah. Nggih, ikhlas dijagai. Ikhlas dijagai. Nggih, jangan kita ada nang maunting selain Allah. Gitu teh. Munnya maunting selain Allah berarti kada ikhlas. Nah, penting banget tak? Wala tusyriku bihi syai'a. Gitu. Anu, mudahan ditulungi ikhlas. Berat ikhlas tuh. Pamulaan ikhlas aja dulu. Ikhlas ni bisa hilang. Gitu teh. Santri baduit bakawan lawan santri nang kada baduit. Jadi ujar santri nang baduit, nggih, anu, ikam jar umpat aku aja mangaji wa kandaraan. Aku nganggur jua kandaraan. Tinggal aja sapida tinjak tu di asrama. Apa kawan memberi maras sudah melihat sapida tinjak itu nah. Anu, babunyi cikut, cikut, cikut gitu nah. Kada tasakur lagi. Gitu. Ada nang taparah bunyinya, duit, duit jar. Minta ganti artinya sepidanya tak. Gitu. Sepidanya tuh maling gin kada kacar maambil. Gitu. Lalu umpat kawan bakandaraan, mambuntil. Umpat kawan, nebeng. Sakalinya sebulan dua bulan ucapi urang, nggih, anu lah jar, kawakah jar basapida aja. Aku jar rasa nyaman saurangan kayanya jar. Nah, hilang sudah. Napakah tuh yang maulah hilang ikhlas tak? Yang dibawa nih kah kada bisa berterima kasih. Kira-kira sangkal jadinya. Nah, dinta. Jadi alhasil ikhlas ini penting. Ikhlas ini penting. Jadi amal ibadah munnya berdasarkan Allah, insya Allah awit. Ma kana lillahi baqin, wa ma kana li ghairillahi itu ghairu baqin. Sesuatu itu munnya karena Allah, mengajarnya kah, belajarnya kah, berjamaahnya kah, bersedekahnya kah, munnya sesuatu tuh karena Allah, bukan karena inta puji. Itu insya Allah baqin, awit, istiqomah. Istiqomah. Wa ma kana li ghairillah itu ghairu baqin. Setiap sesuatu itu mun kada karena Allah, itu kada awit, kada istiqomah. Kita hanyar paham mengapa al istiqomah itu khairun min alfi karamah. Mengapa istiqomah itu lebih bagus daripada 1000 karamat? Karena di dalam istiqomah itu ada dua. Satu, di dalam istiqomah itu mengandung ikhlas karena Allah. Yang kedua, di dalam istiqomah itu mengandung sabar lawan di jalan Allah. Man lam yasbir lam yastaqim. Siapa kada sabar, kada istiqomah. Rumah tangga mun kada sabar ampihan. Nggih. Pundukan munnya mangaji kada sabar, kada turun lagi. Sabar tu penting. Jadi istiqomah itu mengapa jadi luar biasa? Karena istiqomah itu nomor satu mengandung niat karena Allah. Inya munnya kada karena Allah, kada awit. Kada awit. Gitu. Minta puji, lalu urang mamuji. Sakalinya ampih mamuji, ampih jua tak. Nah, yang kedua sabar. Pasti sabar. Mun kada sabar, kada awit jua. Nah, jadi sekali lagi, mengapa istiqamah itu luar biasa? Isinya ikhlas dengan sabar. Gitu. Jadi penting banget tuh mengenal Allah tuh lah. Oleh karena itu, ma'rifatul hakim muqaddamatun ala ma'rifatil ahkam. Mengenal Allah lebih berdahulu daripada mengenal hukum-hukum Allah. Hukum Allah. Jadi penting banget wala tusyriku bihi syai'an tuh nah. Apalagi ini zaman HP. Jaga-jaga nah, ulun mamadahi diri ulun jua. Gitu. Jaga, jaga, jaga banget. Jaga banar zaman HP ini, jaga banar. Inggih, mengapa garang jadi dijaga? Inggih, kita update status, kita ma-upload, napa nang kita upload? Nah, dinta, jaga hati kita, jangan ada handak niatan arai. Tahu jua kah arai? Hidup jangan kaya burung merak. Munnya urang lalu, maanu halar haja. Munnya urang kada lalu, mangariup haja tu halar. Nah, dinta. Artinya jaga hati itu nah. Jangan digugurkan amal ibadah gara-gara kita posting. Niatan mamosting handak inta puji. Inta. Si kita lah, si kita. Kalau kita melihat ampun urang, kita wajib sangka baik. Nah, dinta sangka baik, urang hati barasih, urang maamalakan wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Kalau di diri kita, wajib kita sangka jahat. Lawan nafsu ni nah wajib sangka jahat. Ya, kita belajar hikam, belajar hikam. Dintu ujar Imam Junaidi Al-Baghdadi, wala taskun, jangan engkau merasa senang, ila nafsika, kepada nafsu engkau. Jangan merasa sukun, jangan merasa ridho, jangan rasa percaya lawan nafsu ni, jangan rasa percaya. Wa in qanat ta'atuhu laka li rabbika. Sekalipun nafsu itu bergelimang dengan ibadah, sekalipun nafsu itu taat lawan Tuhan, nggih, ya, nafsu tu kaya ular. Kaya ular, sekalipun ular itu mutmainnah, jinak, lawan siapa tuh, lawan pawang. Karena urang arif billah, urang wali itu pawangnya si nafsu. Karena nafsu tu kaya ular. Inta, sekalipun sidin arif billah, sidin wali, tatap si pawang itu hati-hati lawan ular. Di TV itu siapa, Panji kah ngarannya? Nah, tatap inya nang jaga-jaga. Kalau ku dipatuknya, gitu. Oh, tenang aja jar, unda pawang. Oh, jangan. Sekalipun nafsu ni dibawa bangun malam, dibawa baca Quran, dibawa, jangan beduduaan. Ya kah? Jangan percaya di nafsu. Wala taskun li nafsik. Jangan percaya lawan nafsu. Wa in kanat ta'atuhu laka li rabbika. Sekalipun nafsu tu baibadah. Gitu. Jadi sekali lagi, mudah-mudahan kita beramal beribadah mudahan karena Allah. Kita menghendaki ibadah kita mudahan ikhlas. Kita menghendaki ibadah kita mudah-mudahan istiqomah. Kita sama itu penting. Nah, satu. Yang kedua, dan berbuat baik. Berbuat baik itu ya berbuat bakti. Berbuat baiklah kamu kepada kedua orang tua. Di atas, di atas. Wabil walidaini ihsana. Itu ihsana jadi maf'ul mutlak. Maf'ul mutlak itu membuang fi'il amar. Berarti di situ takdirnya wa ahsinu, wa ahsinu, wa bil walidaini ihsana. Dan berbuat baiklah engkau, ihsan, ihsan. Nggih, terhadap kedua orang tua engkau, ihsanan, akan sebagaimana berbuat baik. Luar biasa nalah imbah menyembah Allah dan jangan mensekutukan Allah, itu disambung dengan bakti lawan kuitan. Jadi bakti lawan kuitan ni Luar biasa. Allah memukaranahkan. Allah itu menataiakan. Gitu. Nya munnya betatai itu termasuk luar biasa. Gitu. Luar biasa, luar biasa. La ilaha illallah, tataiannya Muhammadur Rasulullah. Berarti Nabi Muhammad itu makhluk yang luar biasa. Gitu. Luar biasa. Karena la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu kalau di tihang aras-aras ta. Jadi Allah itu nah, Nabi Muhammad disandingakan ke Allah. Ada Nabi Muhammad itu ciptaan Allah. Cuma mengapa Allah sandingakan? Itu dalil Nabi Muhammad itu orang yang paling dicintai Allah. Sama di sini. Jadi bakti lawan kuitan ni ranking dua. Ibaratnya maulah ranking dah. Gitu ta. Oleh karena itu cucuk ridallah fi ridal walidain, sukhtullah fi sukhtil walidain. Ridanya Allah itu tergantung di dalam ridanya kuitan. Murkanya Allah tergantung di dalam murkanya kuitan. Munnya kuitan rida, insya Allah surga. Insya Allah surga. Insya Allah surga. Gitu. Kita belajar tafsir. Ada tafsirnya sama ini. Wabil walidaini ihsana. Ai walau kana jahilaini. Sekalipun abah lawan mama jahil. Kita ni pintar. Kita ni beilmu. Pintar. Kuitan jadi tumbal. Gawian bahuma. Pukul 7 ka pahumaan, pukul 11 bulik, pukul 1 turun, pukul 5 bulik pulang pada pahumaan. Jam 7, jam 8, jam 9, jam 10, jam 11, 4 jam. Jam 1, jam 2, jam 3, jam 4, jam 5, 4 jam. Nggih, baisukan 4 jam di pahumaan, tanghari 4 jam di pahumaan. 4 tambah 4, 8 jam. 1/3 hari sidin di pahumaan. Mambari makani kita, maungkusi sakulah kita. Sidin jadi tumbal, jadi ular tanah. Tu bahasa kasarnya. Jadi buruh, angkat anggung, jadi kuli. Nggih, supaya anak ini sakulah, supaya anak ini pintar. Sakalinya sudah pintar, sumbung lawan kuitan. Hanyar mahunur, tahu jua kah mahunur? Begaji gin balum gi. Sudah dah. Jadi pukul 11 kuitan datang pada pahumaan. Gitu ta. Jadi ujar nang abah, "Toh, jam berapa dah sudah, Toh? Jam berapa?" Dada mahirani ka kuitan. Ranai sama itu nah. Kaos batis balum lagi dipacul lawan sepatu. Ranai. Rupanya mama tapaham. Ujar nang mama, "Anu, abahnya ai, laki ulun ai. Mulai sekarang anak kita jangan lagi dikiau Utuh." Ai, kita mulai kakanakan Utuh aja mangiau. Berubah kah ngarannya? Kada. Pian kada malihat kah inya hari ini maajar? Mahonor, begaji gin belum. Hanyar sehari turun. Berarti anak kita guru. Oh, ujar nang abah baasa, "Ro, jam berapa, Ro?" Setengah 12, jar. Han, manyahuti, manyahuti. Padahal jar guru, ru tu belum tentu guru. Ru tu rusak. Kalakuan rusak. Jadi terkadang kuitan tu diminta. Arwah abah, arwah mama ulun baucap lawan ulun, "Ikam, Nur ai, munnya kada kawa nyakulahakan anak ikam, nggih, ikam rugi. Aku bahuma, aku petani, Aku kawa nyekolahakan ikam, ikam kada kawa lah. Itu kalimat itu mangongong jadi telinga ulun. Artinya kuitan ni gawian bahuma, gawian cari iwak, kawa nyekolahakan anak. Nginta saurang sudah jadi, kada kawalah menjadiakan anak. Akai. Itu apa bahasa kita tuh, ditumpalak. Nginta, ikam murai rugi. Sama itu arwah kuitan tuh, arwah abah, arwah mama tuh baucap. Nah, gitu. Artinya sama ini terkadang kuitan tuh mencari duit jadi tumbal, bejamur siang supaya anak sakulah. Sudah anak pintar, sudah anak bepangkat. Nggih, ingatakan Bu Untung ai, bakti lawan kuitan. Wa in kana jahilaini, sekalipun abah mama tuh bungul. Kita kaya apa aja tingginya pangkat, jangan ada rasa pangkat di hadapan kuitan. Jangan rasa ada pintar di hadapan kuitan. Sama itu. Itu nang langkar ta. Apalagi tafsir kedua. Walau kana fasikaini, sekalipun keduanya fasik. Fasik ini artinya kada adil. Ini barat nih. Kita ada beberapa di masyarakat kasus. Nggih. Ada di beberapa di masyarakat kasus. Umpama kasus bepisahan. Imbah bepisahan, lalu saikung kawin, saikung kawin. Ingatakan, munnya wayang bakalahi nang hancur. Wayang sama wayang bakalahi nang hancur gadang. Gadang pisang. Bisa jua kam lihat wayang bahari. Jadi wayang sama wayang yang hancur tuh gadang pisang. Karena kan bilah wayang tuh dicucuk ke gadang pisang. Abah mama bakalahi nang hancur anak, anak tuh gadang pisang. Sama itu. Tiring ja munnya mau kuitan laki bini pangalahian di rumah, anak tuh membungul. Ya nang mencari inya keramian di luar, inya begitar kalau kuma ubat. Napa ngarannya urang wahini nang home-home tu napa? Ma, broken home. Bahasa laut, kita ni tinggal di darat. Broken home. Nah, itu teh penting banget itu di rumah tangga. Rumah itu disebut maskan. Maskan itu tempat tenang, tempat tinggal, tempat sukun. Ternyata di rumah kadada ketenangan. Nah, kaluarnya ta, kaluar ta. Apa kaluar ni lebih berbahaya pada di rumah. Oleh karena itu, doa keluar rumah, bismillahi tawakkaltu alallah, la haula wala quwata illa billah. Tiga kalimat itu dalil di luar rumah itu lebih berbahaya pada di dalam. Munnya tidak kadada kalimat tawakkaltu kalimatnya, tidak kadada kalimat bismillah, kadada kalimat la haula kalimatnya. Berarti di luar tuh bahaya. Gitu. Orang kecelakaan di mana nah? Di luar rumah, di dalam rumah. Orang kecelakaan pasti di luar. Munnya di dalam berarti mutur taka rumah. Nah, gitu. Ai, mutur taka ranjang. Rumah pinggir jalan timbuk tuh, hen. Gitu. Rupanya mutur menghantam. Sekali bangun, tacium mutur truk. Gitu. Jadi sekalipun kuitan fasik. Nah, ini barat nih lah. Lalu kada maungkusi ke anak tadahulu. Jadi anak tadahulu ini rasa dandam lawan kuitan. Paham dandam lah? Dandam, nah kada bulih dandam tuh, kada bulih. Sekalipun kuitan tuh fasik. Fasik kalau ngarannya tuh kada maungkusi tuh. Kada maungkusi, kada manapakahi. Ini banyak di masyarakat kaya ini nah. Banyak di masyarakat. Banyak di masyarakat. Apalagi anak bini-bini. Oi babinian. Sekalipun abah umpama jahat, kada maharagu lawan ikam. Umpat betakon, anak itu munnya bujang, ada urang handak, siapa nang dicari nah? Pasti abah. Pasti abah. Jadi sejahat-jahat abah, sejahat-jahat abah, pasti munnya akad nikah nang dicarii wali urang tua. Kada kawa kita muar sarik. Iyalah, dusa sidin, dusa sidin lawan Tuhan. Dusa sidin, dusa sidin lawan Tuhan. Itu urusan sidin lawan Tuhan. Kita pang baktilah lawan kuitan. Ini berat nih nang ulun sambat subuh nih, berat. Berat banar. No kuitan ini nah membuang ke anak. Mulai inya kakanakan kada pernah diungkusi sekolah sampai ke ganal. Bahkan yang maungkusi mamanya. Sudah ganal lalu mencarii ke anak. Lalu si anak ini responnya kayapa? Nah, gitu. Jadi ini berat ini nih. Berat. Jadi menghadapi urang nang pasik. Yang pasik itu kuitan, kita kada boleh. Tatap wabil walidaini ihsana. Wa in kana jahilaini wa in kana fasiqaini. Sekalipun pasik, kada adil, membuang, tatap lawan kuitan kita bakti, baik, jangan kasar, jangan nyakiti. Sekalipun kuitan menyakiti. Menyakiti kalau tuh kada maungkusi macam-macam tah. Nah, tetap kita bakti. Mudahan ditolong hati berasih. Ampun maaf nih lah, ampun maaf nih, kisah nih, kisah. Kisah. Ada seorang guru bisi murid. Rupanya guru ini ngaran manusia lalu tahilap. Napa tahilap? Maniani anak urang. Itu hilap banget itu. Mudahan dijagaakan barataan, amin. Gitu. Alhasil gigir alam, punya khutbah kada disuruh lagi, baca manakib sama, diundang ceramah kada, apa maundang guru apa ngini, ini guru hantu ngini, wali singkai kah jar, wali menyingkai. Nah, ditata. Sakalinya, sakalinya, sakalinya ada saikung, nah, membawa kitab datang ke rumah. Guru, jar, kita belajaran lah. Jar guru, urang kada nang belajarnya lagi lawan aku, ampih sudah. Apa ikam kada tahu kah ikam kelakuanku pada aku kada baik? Nggih, tahu ai guru ai. Tahu ai. Tahu ai. Tahu ai. Ngapa ikam belajar masih? Itu urusan pian lawan Tuhan. Ulun lawan pian, pian guru ulun. Sakali guru tatap guru. Nggih. Adapun kalakuan pian nang kada baik, itu urusan pian lawan Tuhan. Munnya ulun maninggalkan pian, durhaka lawan pian, berarti ulun apa gerang bidanya lawan pian? Pian berjinah, ulun durhaka. Menangis guru selajur. Takurung murid wali ada saikung. Nah, itu cuma barat ini, barat ini, ini barat. Barat banar, barat. Barat. Nah, sebuting lagi. Tafsir yang ketiga, walau kana kafiraini. Sekalipun abah mama kafir, kita Islam, abah mama kafir, tataplah bakti lawan kuitan. Tatap. Tatap bakti lawan kuitan. Kada bulih nyakiti hati kuitan. Salama itu kada maksiat lawan Tuhan. Gitu, salama kada maksiat lawan Tuhan. Ada di dalam kitab apa yuk, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam naha Hanzalah an qatli abih, yakni Abi Amir Ar-Rahib wa kana musyrikan. Rupanya perang. Nggih. Nabi Muhammad menegah sahabat Nabi ada namanya Hanzalah. Hanzalah, ikam ingatakan, jangan bunuh abah ikam. Sekalipun abah ikam kafir, sekalipun abah ikam musyrik. Nabi Muhammad luar biasa. Anak Islam, abah kafir. Namanya Hanzalah, abahnya Abi Amir. Hanzalah, jangan bunuh abah ikam, sekalipun abah ikam kafir. Luar biasa Islam nih. Jadi ulun ulang, ulun ulang, ulun ulang. Sama ini aja hidup. Hidup kita jangan nuntut hak urang ka kita. Yang penting jalanakan hak kita ka urang. Mudahan kita senyum lawan urang. Masalah urang membuang muha atau marangut, sarah urang ai. Paham? Ini nang beisi anak, beisi cucu. Yang penting anak didik, yang penting anak sakulahakan, yang penting anak ditarbiyah, ya kah? Masalah inya berterima kasih, masalah inya bakti, itu urusan inya. Yang penting kewajiban kita gugur. Ulun maajar nih, ulun maajar nah. Ulun maajar. Nggih. Pagi maajar, imbah kuliah subuh nih maajar. Kena masuk Putri sampai setengah 12, habis asar maajar. Juhur munnya ada saruan, ulun saruan. Suara nih kadada istirahat inya. Mudahan sihat sabarataan. Belum kena magrib isya pulang, belum habis isya. Inta. Yang penting kita maajar karena Allah. Kita beisi ilmu, bagi-bagi ilmu. Beisi harta, bagi-bagi harta. Ini yang kewajiban kita. Adapun beisi murid, inya ingat kah, kada kah, hormat kah, kada kah, sarahnya ai. Sarahnya ai. Sarahnya ai. Nya ada murid tuh kada ingat lagi di paguruan. Ada, rupanya imbah tamat itu langsung ditalak tiga, guru. Ditalak satu, Bang. Nyaman berujukan. Nah, gitu. Jadi cuma kita kada menuntut jua kita. Menuntut ingat kah, kada ingat kah, dihormati, kada dihormati kah, beadab kah, kada beadab kah, tasarah ja. Yang penting tugas kita selesai. Tugas engkau menyampaikan. Masalah beiman kada beiman, masing-masing hidayah masing-masing. Pintar. Mudahan paham. Hati, yang penting tugas kita selesai. Sakulahkan anak, didik anak. Masalah bakti kada bakti, tasarah inya. Kan nyamannya hidup. Musamaha. Jangan nuntut-nuntut anu urang ka saurang. Kita ni munnya mau menuntut, sakit hati. Sakit hati. Kita menuntut bini bakti atau laki sayang, menuntut kita lalu kada dibari, pasti sakit hati. Coba jangan dituntut. Yang penting tugas kita bini kepada laki dijalanakan. Yang penting tugas laki. Cuma insya Allah munnya baik badudua, insya Allah bagus. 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 Ulun mau ulah contoh lah subuh nih. Nah. Ulun ulah contoh. Apa contohnya ya? Ada seorang bini-bini datang ke kuitannya, ke mamanya, "Mak, ulun, Mak ai, kada tahan lagi lawan laki ulun. Laki ulun tuh, Mak ai, urangnya pamukulan lawan pamalar, pamamaian pulang. Iya. Muntung tuh, Mak ai, kasar, bungul bangsat tuh hari-hari didangar. Tangan ini, Mak ai, melayang rancak ka awak. Ulun rasa kada sanggup lagi. Jadi apa, Nak? Kita matii aja, kita racuni." Kita racuni. Kan bebinian kada kawa menalak. Kita racuni aja. Ujar nang mama, sama ini aja, Nak ai, ikam anum masih. Ikam anum, ikam masih, mama sudah tuha. Kaya ini aja, mama aja nang meracuni. Mama aja meracuni. Ibarnya mama masuk penjara kada lawas mati. Tuha jua. Ikam jangan panjang lagi masa hidup ikam. Mama kena meracuni. Cuma nak lah sebuting nih, tolongi mama. Apa, Mak? Anu, jangan wayah ini, kita 2 bulan, 3 bulan. Hanyar kita racuni, munnya waktu bakalahi ini nak ai, kena dituduh urang kita handak membuang bukti nih. Nah. Oke, Mak. Cuma sebuting syaratnya nak lah, ikam lihatakan baik lawan laki. Nggih, Mak ai, supaya jangan dicurigai urang. Nang bini ini mulai berubah supaya menghilangkan bukti racun kena. Baik bini, bini ini baik, bini ini baik. Nggih, punya bemasak, betetapas, gincu, calak mata, punya taat pang. Ternyata berjalan masa, si laki ini berubah. Ampih panyarikan, ampih pamamaian, ampih pamalar. Itu tak. Sampai 3 bulan, timbul cinta lawan laki. Datang ke kuitan, "Mak, sudahkah pian racuni?" "Sudah." Kan kita perjanjian semalam, 3 bulan kita racuni. "Jangan, Mak, jangan. Jangan, ulun, Mak ai, sayang lawan laki ulun, sayang. Jangan diracuni, jangan." "Sudah diracuni kah?" Ujar kuitan, "Balum, nak ai." "Nggih, aku pintar ai. Aku pintar ai. Aku sebenarnya kada meracuni. Aku melihat ikam tu nah lawan laki kurang taat." Ini pelajaran bagi kita. Hidup ini jangan menuntut urang sayang ke kita. Kita dulu bari sayang ke urang. Kita jangan menuntut urang hormat lawan kita. Kita dulu bedulu hormat. Ibda binafsik. Hidup jangan egois. Kita menuntut urang kurihing, kita aja kada kurihing. Kita menuntut urang memberi ke kita, kita aja pemalar. Mudahan paham. Kita munnya baik ke anak, anak insya Allah bakti ke kita. Insya Allah bakti ke kita. Sama itu. Mudahan paham. Amin. Sedikit lagi. Kemudian pulang sambungannya. Apa pulang? Keluarga. Keluarga kah? Keluarga. Keluarga itu apa? Zawil arham atau ahlul waris. Keluarga itu zawil qurba, wa bizil qurba. Nggih. Qurba itu artinya keluarga, karabat, dasanak, paman, acil, dasanak abah, dasanak mama. Oh, dangarakan ulun. Jangan ranggang lawan dasanak, jangan ranggang lawan mamarina, lawan paman. Jangan ranggang lawan dasanak saabah, jangan ranggang lawan dasanak sauma. Kita yang kada sanang nih sama ini. Gitu ta. Apalagi urang nang bamadu. Lalu bini tuha ini mendoktrin ke anak, "Nak, kam tahulah, itu madu mama, itu pelakor tuh. Pelakor tuh." Gitu ta. Bahkan abah ikam tuh dibanyui supaya membenci mama. Padahal dada. Lalu anak-anak ini kada senang lawan mama tiri. Dan ketika respon kada sanang, lalu kada sanang tuh balas kada sanang. Ini bahaya nih. Ini memagat tali silaturahmi. Nggih, saabah kah, sauma kah, apalagi saabah samama, jangan ranggang. Dangarakan ulun kaidah. Al-qarabat tahtaju ilal mahabbat. Wal mahabbah la tahtaju ilal qarabat. Keluarga berhajat lawan cinta. Si cinta kada berhajat lawan keluarga. Ulun umpat batakun lawan pian, bulihlah kita mencintai urang halat? Bulihlah kita mencintai bida suku? Bulihlah kita mencintai kadada kula? Apa ada boleh. Cinta tu umum. Cinta tu bibas. Cinta tu kada mencari kaluarga. Cuma kaluarga pasti berhajat lawan, kaluarga pasti berhajat lawan cinta. Jangan hilangkan cinta di dalam kaluarga. Karena munnya kehilangan cinta di dalam kaluarga, selesai. Gitu ta. Barat, barat. Kaluarga ni barat, munnya ranggang, ranggang banar. Munnya lawan urang ranggang biasa aja. Munnya lawan kaluarga, munnya ranggang, ranggang banar. Nah, kita belajar kayapa kewajiban lawan kaluarga. Wal yatama wal masakin. Apalagi ta? Urang yatim, urang-urang miskin, jiran yang dekat dan jiran yang jauh, kawal yang dekat. Kawal yang dekat tu istri, bini kita. Ibnu sabil, dan hamba sahayamu. Sungguhnya Allah tiada senang kepada orang-orang yang sombong lagi membanggakan diri. Sombong terbagi dua. Sombong terbagi dua. Satu, ada sombong di kelakuan, di tingkah laku, termasuk pakaian. Itu namanya mukhtalan. Jadi mukhtalan itu sombong di kelakuan. Mudahan paham. Nomor dua, nomor dua, ada sombong itu fil lisan, di lidah. Itu namanya fakhura. Ada kalau tadi bahasa Arabnya, Qurannya fakhuran. Fakhri, fukhur, fakhrun. Fakhrun itu angkuh di mana? Di montong. Aku kam, anakku kam, keluargaku kam, aku-aku aja berataan. Atau di HP, SMS. Nah, itu namanya sombong secara mulut, fakhuran. Mudahan kita orang yang tawadhu, amin. Oh, si sugih, jangan sombong lawan si susah. Oh, kakak, jangan sombong lawan adeng. Ya kah? Ya kalo? Ul jiran, jangan cuek lawan tetangga. Kita, kaina kita belajar masalah huquq. Kemudian di sebelah, hamba jadikan pada ini risalah 12 pasal. Pokoknya alhasil kesimpulan, kitab yang di tangan pian ini bagus banget. Mengapa garang? Supaya kita tahu di kewajiban. Kewajiban lawan laki berapa? Kewajiban lawan bini berapa? Kewajiban lawan anak apa-apa? Kewajiban lawan kuitan apa-apa? Wah, ini banyak kada tahu. Kada tahu banyak. Anu, hidup jangan kaya binatang. Makan minum aja jangan. Apa tugas kita? Kita khalifah fil ardi. Kan mudah-mudahan kita diberi Tuhan ilmu, mudahan kita kawa maamalkan ilmu, hidup ini sakali, dua kali akhirat. Mudahan kita beruntung dunia akhirat. Amin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Si'al karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha. Mustafa balligh maqasidana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan bauntung dunia akhirat. Amin.